Ami la naam toh James ase. Aro moi Oting Tiri la manu ase. And moi la sal 35 years. Married manu ase. Bacha ekta ase. Aro moi eneka hajira kam kura, coal mining te hajira kam kuri thaka ase. To aji moi yate Oting incident te eneka moi jinda hoa tu koile tu eneka eyewitness he kobo. Etu la naam te moi eneka olop share kuribo karne moi Isor pra eneka jinda kuri dia ase. First of all, thanks Isor ke. To aji moi etu din incident hoa laga olop kobole mon joa karne, moi ki dikhise etu kobole mon joa karne moi olop share kuribole mon jai kena moi aji etu yate eneka buhi ase. To utu rati December 4 incident, Oting incident te hoa laga koi dibo etia. To 4:26 eneka te tai khan war kura laga timing hunise, guli mara laga. Moi utu time te Tiri te thakise. To moi khan bhabna kura tu koile tu underground khan logote army aro underground war kurise, larai kurise. Eneka moi khan tu eku bhabna thaka nai. To tate jabole la feelings bi thaka nai. To busti te thaka time te to eneka timing te olop sam hoa piche te to aste aste report ahi ase ki busti etu chokra khan busti te joa, etu khan jai kena pungja jaga, etu jaga pungjibo pare koa laga jaga pungja time te larai kura hunise koina ekta duita khobor maiki khan etu dumping uthabole joa, hajira joa khan sob polai na ahise ghor te. Ena aha para aru tahan para koa piche te hunise, eneka eneka jaise busti chokra khan toh. Ena koi na huna para toh moikhan bi toh still underground khan logote jhagara kurise koi kena moikhan toh eku bhabna thaka nai etu time te bi. To last te hunise ki busti te joa chokra khan etia tak pungja nai. Rati hoi ase. Etia 6, 7 eneka winter te toh bishi rati hoi jai. Eneka time te toh busti te joa khan pungja nai. Ena koa para toh ama khan toh ai olop serious loi loise etu time para. Serious loi loi kena toh moikhan toh olop ekta ekta ke call kuri na khobor lobole shuru hoise. Khobor lobole shuru hoa time te bi eku details huna nai. To busti te khobor loise, busti te bi eneka. To moikhan jabole kura time te toh, moikhan jabo karne koa time te toh busti la chairman aro busti la elders khan aro kun kun khan ke report loa time te toh tahan para koise ki SP aro DC para ekbar najabi larai kura jaga te. Ena koise, koi kena aro moikhan joa nai. Ena najai kena olop deri, deri, deri hoi thakise. Hoi thakar para toh, "Ai, nohobo, etu khan laga kotha hunile toh nohobo. Aman busti manu khan toh etia tak naha aru moikhan bisaribole olabo." Koi kena aro chokra khan busti para ahise, Oting para, aru Tiru side phale para moikhan ahise. Ahi kena aro tate pungjise, to tate pungji kena thaka time te bhal para details hunise. Eneka huni kena moikhan toh jaise tate spot jaga te. Spot jaga te moikhan chokra khan bi thakise bishi. Jai kena aro spot jaga te joa time te toh ki kobo? First te etu number plate change kura gari toh etu age te paise. Etu pichor te Sumo thakise, Bolero thakise, aro last te ambulance ekta thakise. To moikhan aha time te, first te aha time te toh number bi eneka sai kena moikhan toh, "Ai, etu khan toh nohobo," koina kunuba toh video bi loise etu ke. To utu la gari opor te tinta army buhi na paise. Tinta army buhi na thaka khan ke hudise, "Najane," koise tahan. Eneka hoar para toh kunuba chokra tate rukhi jaise, aro ama khan toh koile toh etu pickup osor te jaise, Mahindra pickup osor te. Joa time te toh tahan toh dead body bi nai, gari ke toh khun he khun, aro sob saise, dead body ekjon bi nai, grenade mara bi duita tinta jaga ase gari te, aro front side te pura guli mara dagi paise, pura khun he khun paise. Etu para toh moikhan toh army khan tate bi paise, duijon tinjon pickup osor te. To tahan ke hudise, "Kote ase dead body toh? Etu yate utha khan kot jaise?" Ena koise, "Najane." Ambush thaka khan first te te aha khan pra janibole thaka ase, tahan loi jaise ni ena koise. Ena hoi kena thaka pra toh moikhan toh, "Ai, nohobo etu toh," koina toh busti chokra khan bi khong paise. Etu khun ke bi toh balu khan mari na thakise, tahan toh khun nidikhibo karne. Photta eneka ki ki thaka pra toh moikhan toh, "Ai, etu nohobo," koina niche te thaka time te toh opor te dead body yate ase niki hala kurise. Ena howa pra toh moikhan toh aro opor te polai jaise. Tata Xenon osor te, tahan pra ana gari osor te. Joa time te tai khan tinjun age te buhi na thaka khan bi toh niche te ahina paise. Etu tahan phota thakise de, tate bi army khan toh. Nai nai koile 24 5 manu thakibo tahan army khan toh. Tahan osor te ahise, age te najane koa khan toh. Toh moikhan toh bag khan hatabole shuru hoise. Shuru hoar time te etu maika ekta pra packing kurina thakise tahan ke. Toh tahan la etu bedding khan sob namai kena sa time te maika pra folding kurina paise, khulise, tahan la dead body pura crossing kurina soijun manu toh etu gari te paise. Tate hala jila kurise chokra khan toh. Khong paise, khong pa khan khong paise. Toh, "Etu nohobo moikhan toh," koi kena aro gari cholabole shuru hoise moikhan. Gari cholabole shuru hoise. Toh ambulance, moi kobole mon jai aro etu ambulance ekta ke, etu ambulance toh injured hua aru bemari khan bukhibole bera ase. Guli bukhibole toh neberabo pare. Ambulance cholaise, bomb bi phutise. Guli toh nai nai koile 30 hours, half an hour nishina toh pura phuti thakise. Etu ambulance bitor te guli khan toh. Ena thaka time te moikhan toh chokra khan ke kunuba toh tai la kokai bhai khan, nija laga kokai bhai khan pra ki ki bostu ase nai pocket khan ke check kurise. Toh Aadhaar card ki ki poisa khan bi eku poa nai. Eneka howa pra taikhan laga bag khan ke saise moikhan. Soa time te grenade bi pasta soita paise taikhan la bag te. Ena howa pra grenade kiman ase na, mane puribo koina thakise. Etu time te shot kurise moikhan ke. Aro etu Langtun ekta thakibo, muri joa toh. Tai toh moi la ekdam samne te murise. Video shot kurina dikhi thaka ase taike. Toh mari kena, yate mari kena etu pura phatai dise. Toh ekta bhai thakise, taike theng te etu ke mari na girai ase. Etu duita mari na gira pisot te moikhan sob pola ase. Taikhan fire kuribole shuru hoi kena toh. Ena hoi na, moikhan ke fire kuribole shuru hoise taikhan. Toh moikhan toh ephale polaise. Pola time te aro sob jaga te ambush thakise pare taikhan toh. Age phale bi marise, left right sob ambush kurina thaka khan para marise. Laga khan ke lagi, moi ke bi lagi, theng te lagise. To theng te laga pisot te some three four step nisna moi chepai kena toh jump mari jaise. Jump mari na jua toh khao para toh kiman jump maribo? Rasta para olop jump mari na moi etu jharu ghas ekta thakise, etu la piche te thakise moi toh. Thaka time te toh tai khan toh direct fire kuri kuri na duijon manu age te ahise. Fire kuri na duijon manu age te ahi kena toh bike ekta ke lat mari na gerai dise. Utu time te yate injured hoina kokai ekta ase, tai para bi koise ki, "Uting manu jungle te nukhusibi. Bisi ase jungle bitor te, guli mari ase jungle bitor para," ena koina hala kura bi hunise kokai ekta para. To saisile tinjun manu bike te uthise, ekta bike loi jai na, Pulsar ase, red bike ase. Tinjun manu uthise, ekjun para right kuri, duijun ekta para ektu side te, ekjun para ektu side te, left right mari na jaise. Torch bi mari mari na. Aro ekta bike loi joa tu koile toh kunuba chokra khan tahan laga lagi hoise niki? Kina hoise hoise, ek duijun manu toh bike te uthi na jaise. Aro tinjun toh koile toh pura guli first te joa khan guli mari mari na jaise tahan toh. Eneka mari na jai toh moi tate rukhi jaise injured hoina toh. Toh injured hoina tate rukha pisot tahan sob jai jaise tahan toh. Jai joa pisot te moikhan toh soijun manu laga dead body laga bi duijune uthabo parise. Pickup para duijun he namabo parise. Sob na nama age te tahan para guli mari kena toh. To moikhan olaise, ola time te etu duita dead body osor te moi olaise. To utu time te kokai ekta bi olaise. To bhai khan para moi duita ke bukhi kena to olop etu bridge ekta thakibo. Bridge la par te loi jaise, bukhi na. Bridge la par te loi joa time te rasta te khun, ephale khun, ephale dead body, aru empty gas khali ro rasta bhorta. Sob jaga para shoot kuri thakise. Etu bridge osor te ekta dumping thakise, tate para bi shoot kurise koise. Aro moi tate pungjise, pungja time te toh ama la BJP la president paise, SDPO sir paise. To SDPO sir para moi ke ekta jaga dekhai kena, "Eh, toi khun bishi jai thakibo, yate buhibi," koina tai ekta jaga dekhai dise. Eneka buha time te dead body tu sob tate pua ase. Machine bitor te bi duita lokai na thaka manu ke mari na morai dise koina paise. Aro kokai ekta la matha tu pura phak kuri na paise. Ama la president para eneka kuri na pathor eta rakhi kena tai la tai ase koina bi moikhan tate notice kurise, manu etu hoise koina. To eneka incident hua ase etu rati tu. To moikhan aha time te sob manu tu injured hua khan, mura khan, moi last te aha ase. Etu jui, gari jui jolai thaka jaga para. Etu time te eneka pa ase. Moi tu, moi aha time te ki paise, moi ki dikhise, etu koa ase. To main incident tu koile tu, moi ke laga tu koile tu, jui jola, etu gari jola jaga te happen hua ase moi ke. Aro moi eneka thaka time te BJP president ahi kena tai la gari para moikhan injured hua khan ke sob kun kun la gari loi kena hospital loi jaise moikhan ke. Ena loi jai kena moikhan hospital te etu manu jokhom paise, etu manu murise, etu eneka ase koina moikhan tate jana ase sob to. To etu pisor te he moikhan to tate ekta ekta ke log pai kena thakise. Etu time te he janise moikhan la eneka eneka hoise koi kena aro moi dikha aro eman. Aro moi etia moi kobole mon jai aro ama Naga manu, aman yate kiman Naga manu ase, Nagaland manu, aman Konyak, North East manu, dur dur para bi, ama khan muri jua khan toh upai nai, murise, lak beya hoise. Hoile injured hoi kena thaka khan ama khan karne mon dukh hoi kena takhan bi eneka moi khan logore eke kandi kena thaka karne bi moi bishi khushi paise. Khushi paise koina bi moi kina nidi, kina nedekhai. To moi janai dibole mon jai, Naga manu ke etu janai dise. Aro central ke kobole mon jai aro tahan kile misa koise. President eku koa nai etia tak. Prime Minister eku koa nai, eku respond nai etu laga incident te. Amit Shah para ekbar koa aro fake news koise tai. Polaise, rokha ke nurukhi na thaka para marise koise. To yate jua khan aman etu, aman Naga organization khan kun kun etu MLA, VIP khan jaise bare tate spot jaga te. Etu time te dikhise bare rasta tu speed hobole jaga nohoi. Some 15 to 20 speed berabole la rasta ase etu tu. Aru utu rasta tu aman niju busti para bona laga ase. Etu government para bona rasta nohoi etu tu. Aman niju busti para etu hajira laga kam kuri kuri kena moikhan bona la rasta ase etu tu. To utu ke tahan ki karne check post bonabo etu tu? Bonaile moikhan busti manu khan para bonabole thaka ase. To kot para check post duita ase koise tate? Check post duita bi nai tate. Aro etu rasta tu speed berabole jaga nohoi. Speed beraise koile tu tahan kina dikhise tate ammunition khan ase, etu underground ase koi kena tu. Etu bishi misa kotha ase. Home Minister aro etu fake news ase etu tu. Etu tahan janibo lage etu tu. Etu ki intelligence ase, ki well trained etu force ase, security force ase, etu na jani na ro. Underground manu tu open gari tu kitia bi neberabo, open truck tu kitia bi neberabo. Etu bi din de. Moi etu kobole mon jai ase central ke, government ke. Tahan ki misa misi fake news di ase. Aman Naga ke hisab nokura tu moi tate jani jai ase. Aman North East ke hisab nokura ro. Asman hatabo koi kena tahan fake news koa ase koi na moi etu central ke etu kobole mon jai. Aro etia moi etu Uting la nam de, Konyak la nam de, moi ekta kobole mon jua aro ama Naga manu, Naga youth khan ama khan aji etu incident tu huni kena ahise, aji dikhise etu incident tu. Baba aro baba khan para shuru kura toh ama khan etia Naga youth khan ama khan para khotom kuribo lage etu toh. Ama khan para etu fight khilibo lage. Ekta awaz hoi kena, ekta ekelogte khara kuri kena toh justice karne fight khilibo lage. Aro AFSPA toh etu North East pra repeal hobo lage koina moi iman etu Naga ke Oting laga naam te, Naga laga naam te moi etu central ke etu koi ase. Aro Naga youth khan ke bi moi etu koi ase. Ekta karne khara kurina justice karne fight khilibo. AFSPA tu North East pra hatabo lage koi kena. And last, SIT khan investigate kuri ase koise etu incident karne. Ama Naga khan bi sob tu tai khan karne bhal pra investigate kuribo karne ama khan sob tai khan karne pray kurina. मेरा नाम टी चोंगमे कोन्याक है और मैं रहने वाला तिरु का हूँ और मैं पहले फौज में था, 622 AAC para कंपो में सर्विस करता था पहले। और अभी मैं फौज से निकल के आने के बाद मैं छोटा मोटा बिजनेस करता हूँ माइनिंग में। और ये जो भी बात कर रहा हूँ मैं, ये किसी का दबाव से नहीं, किसी का दबाव में आके बात नहीं कर रहे हम। जो जायज़ वाला बात है, उसी जायज़ वाला बात हम कर रहे हैं। और उस दिन जो 4 दिसंबर का जो इंसिडेंट हुआ है, उस 4 दिसंबर का इंसिडेंट में ये अपना फौज को मैं बिल्कुल ही, मतलब, जिम्मेवारी देता हूँ कि ये गलत है बोल के बदनाम कर रहे हैं हम। ये पूरे फौज, अगर एक इंडियन आर्मी का एक स्पेशल फोर्स अगर ऐसे गलती कर दे, तो आने वाला समय के लिए किसके ऊपर हम विश्वास करेंगे? एक पूरे भारत देश, पूरे भारत देश एक SF का ऊपर, SF का कंधे पे रह के विश्वास करके रहता है कि एक SF वाला है बोल के। अगर SF वाला अगर जो एम्बुश, गलत जगह पे एम्बुश करने का वजह से इतना पब्लिक मारा गया है, और ये जो एम्बुश किया गया है, ये एम्बुश ये ना उग्रवादी के लिए था, ना ये क्या बोलता है, उल्फा के लिए था। ये डायरेक्टली ये जो हमला किया गया था, ये डायरेक्टली पब्लिक के ऊपर हमला करने का इंतज़ाम किया गया था, क्योंकि अभी इन पब्लिकों को मालूम नहीं है, नागालैंड पब्लिक को मालूम नहीं है। और यहाँ स्पॉट में मैं था, इस वजह से मैं ये जो गलती को, मतलब, बता रहे हैं, जिस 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 को गलती किया है इंडियन आर्मी के SF group ने, जो पैरा ट्रूपर्स ने, ये इतना बड़ा गलती तो एक नॉर्मल बटालियन भी नहीं करते हैं, और इतना बड़ा गलती एक स्पेशल फोर्स ने कर दिया है। बहुत, मतलब, गलत किया है। और ये जो एम्बुश का जो लोकेशन सेलेक्ट किया है, ये ऐसे लोकेशन सेलेक्ट एक स्टेट पुलिस भी नहीं करते हैं, जो कि एक SF ने जो लोकेशन सेलेक्ट किया है, वो लोकेशन बिल्कुल नाजायज़ लोकेशन था। बिल्कुल उस लोकेशन पर जो लोकेशन उन्होंने सेट किया है, वो लोकेशन बिल्कुल ही गलत तरह का लोकेशन था, क्योंकि अभी हमको जो माइंस से एम्बुश स्पॉट तक हम जाने में, हमको पैदल जाने पे 15 या 20 मिनट लगता है, सिर्फ पैदल चलने में। लेकिन एयर डिस्टेंस में 200 गज का है। That means जितना भी पब्लिक एरिया है, वो पब्लिक एरिया बिल्कुल गन पॉइंट में था। वो डेंजर एरिया नहीं, डेंजर एरिया तो तिरु बस्ती था, और जो माइनिंग एरिया है वो बिल्कुल गन पॉइंट में था। तो ऐसे लोकेशन सेलेक्ट करता है बोल के किसने बताया? ये लोकेशन बिल्कुल गलत लोकेशन था। ठीक है, हमने मान लिया, चलो गलती भी हो गया और मार दिया। बंदा को जब मार दिया है, तब भी आप लोग इंडियन फोर्स, आप लोग तब भी जा सकते थे। 4:30 तक बिल्कुल तिरु से निकल के, आप लोग सुरक्षित निकल के आराम से जाके भी अपना हाथ पे मुंह धो के, खाना वाना खा के आराम से रेस्ट कर सकते थे। लेकिन उधर से मूव नहीं करने का मतलब फिर दोबारा आप लोगों ने एम्बुश किया है पब्लिक के ऊपर जानबूझ के। जब जानबूझ के एक पब्लिक को मार दिया है, मारने का बाद फिर दोबारा आप लोगों ने उस डेड बॉडी को वहाँ ही रख के फिर चारों तरफ से आप लोगों ने एम्बुश किया गया। क्यों? ये ऐसे पब्लिक ने कौन सा गलती कर दिया है कि दोबारा फिर एम्बुश किया गया है? तो इस एम्बुश का वजह से दोबारा फिर आदमी मरा है और जख्मी हुआ है। तो उस दौरान इस जख्मी का वजह से हम ये सिर्फ हम इंडियन आर्मी को सिर्फ नहीं, उसमें हमारा जो डिस्ट्रिक्ट का एडमिनिस्ट्रेशन को भी हम बदनाम कर, उसका भी साथ में लेना चाहता हूँ, बदनाम करना चाहता हूँ। क्यों बदनाम नहीं, ये बिल्कुल एक्चुअली है, फैक्ट। जब 4 बजे, अगर 4 बजे एम्बुश हुआ है, जब 4 बजे एम्बुश हुआ है और 4 बजे के बाद 8:30 बजे तक मतलब फायरिंग हुआ है। इसका मतलब 4 घंटा, 4.5 घंटा, 4.5 घंटा के बीच में क्यों गैप हुआ है? और 4.5 घंटा बीच में गैप होने का वजह से फिर दोबारा पब्लिक मारा गया है। इसलिए जो एडमिनिस्ट्रेशन है, जो सिविल एडमिनिस्ट्रेशन है डिस्ट्रिक्ट का, डीसी हो गया और प्लस एसपी वगैरह जो है, ये सस्पेंड होने चाहिए। तभी हम पब्लिक को एक न्याय मिला है बोल के हम सोचेंगे। और दूसरा, जो असम राइफल के जो सीओ है, उनको कोर्ट मार्शल होना चाहिए। और तीसरा, 21 पैरा सीओ को कोर्ट मार्शल होना चाहिए। तब जाके हम दिल में शांति मिलेगा, हम पब्लिक को शांति तभी मिलेगा कि हमारा ये जस्टिस जो है, न्याय जो है, हमको मिल गया बोल के हम तभी जाके हम एक मतलब दिल में शांति रहेगा।